Sehingga tiep-tiep atau mandum-mandum umat ijabah Nabi nyoe mu'afa. Mandum dimaafkan. Pat geupeumeu'ah? Geupeumeu'ah nyang peurtama seukali di donya. Bangon jalan geupeumeu'ah lam donya, ngon geupeusiblah lé Allah Subhanahu wa Taala lam donya nyoe dari dua boh azeueb. Di umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu'afah, geupeumeu'ah lé Allah Taala mandum. Pat geupeumeu'ah? Nyang peurtama di donya lé. Dari peue geupeumeu'ah? Nyang peurtama seukali, dari dua boh azeueb. Nyang azeueb nyoe dilée geubri keu kawöm laén. Seulaén dari umat Nabi Muhammad nyoe rata-rata kawöm dilée merasakan dua azab ini. Nyang peurtama, azeueb nyoe geuboh nan deungon azabul isti'sal. Azabul isti'sal. Azabul isti'sal nyoe bagi para pembaca kitab na meutuléh lam Hasyiah Tafsir Sawi juzuk nyang keu-3, tafsir surat 21, surah Al-Anbiya ayat 106, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Di dalam meutuléh. Jadi, eu jih di dalam, bék i luwa, i luwa hana meurumpok. Azabul isti'sal. Azeueb isti'sal nyoe hana geubi keu umat Saidina Muhammad. Umat laén rata-rata keunong mandum. Peue? Azab yu'addi bi jami'il ummah, fala yabqa minha wala yadhara, kama hasala ma'a qaumi Nuhin wa 'Adin wa Tsamud. Nyang geukheun azeueb isti'sal adalah meurupakan azeueb nyang geubri lé Allah keu mandum umat. Hana nyang geukeubah ngon azeueb nyan. Ngon azeueb nyan geusampôh umat, geupeugadôh umat ngon azeueb nyan. Lagée geukirém keu kawöm Nabi Noh ie raya, hanya padum droe ureuëng sagai nyang ék lam bahtera seulamat, laén gadôh mandum. Azeueb. Memang geusampôh kawöm. Geusampôh kawöm deungon azeueb nyan. Seperti yang diberikan kepada kaum 'Ad, kaum Tsamud. Teudeungar suara geulanteue nyang meuleupah raya, maté mandum lam rumoh, teusungkur. Hana nyang ikot tinggai meusidroe pih. Tanyoe hana geubi lé Allah Taala azeueb isti'sal tersebut lam donya. Hana geubi lé Allah Subhanahu wa Taala azeueb tersebut. Nyang apabila datang saboh bala ting abéh teumandum umat Muhammad, hana nyang tinggai kecuali padum droe sagai. Itu tidak ada. Pakon? Karena kullu ummati mu'afa, karena tiep-tiep umat lôn, lôn peumeu'ah. Padahai maksiet teuh, óh taningi maksiet ka layak keunong atra nyan. Karena umat nyang terdahulu nyan, óh takheun kafé nyang na bak umat Saidina Muhammad keukafiran nyan, bak jameun dilée geubi azeueb keu kafé-kafé nyang hana patéh, watée geukirém nabi rasul, geujak nabi rasul, geuba mukjizat, geupeugah, "Inni Rasulullah ilaikum, lôn utosan Tuhan nyang geuyue jak bak droeneuh, geuyue geupeutreun syariat, supaya droeneuh ibadat ngon syariat nyan, neuikot syariat nyan." Itantang Nabi, tahaddi atau tahadda, itantang Nabi. Toh bukti droeneuh nabi rasul, toh bukti droe rasul, geupeuleumah mukjizat bak surah Nabi Musa, geupeuleumah tungkat, geuculok jaroe lam takue bajée, iteubiet cahya putéh dan berbagai macam mukjizat-mukjizat nyang laén. Tetapi hai patéh, maka ketika mereka tidak mempercayai risalah nyang geupeutreun melalui rasul tersebut, nyan hana geubah treb, hana treb deuh nyan na padum geubi peringatan, geusampôh mandum. Ini tidak terjadi pada umat Saidina Muhammad, irhom ék watée Nabi. Ka wafeuet nabi-nabi, mantong tinggai le daripada golongan umat Nabi Muhammad, yaitu umat dakwah. Umat dakwah Nabi. Karena umat na dua macam. Umat dakwah, yaitu ureuëng-ureuëng nyang tinggai, nyang udeb setelah geuangkat Nabi sallallahu alaihi wasallam jeuet keu nabi rasul. Baik mantong udeb Nabi ataupun ka wafeuet Nabi, udeb jih óh lheueh geuangkat Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi rasul sampai datang hari kiamat, geukheun deungon umat dakwah. Iteurimong Nabi dan agamanya, geukheun umat ijabah. Hana iteurimong, udeb sagai bak masa periode setelah geuangkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi rasul, geukheun deungon umat dakwah. Umat dakwah Nabi ijai nyang kafé nyan. Macam jipeubuet, óh lheueh peubuet kafé, dilecehkan Islam, na nyang ipoh umat Islam, dizalimi umat Islam. Tapi hana geubi lagée geubi keu kafé jameun, jiuet lé bumoe abéh mandum macam sebagainya. Pakon? Karena jih bunoe adalah merupakan roh dalam golongan umat Nabi. Lam donya ka geupeuseublah lé. Karena demi kemuliaan Rasulullah, lam donya nyoe hana geubi lagée kaum-kaum kafé terdahulu. Pakon? Demi kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azab nyang keudua nyang geupeulihara, nyang geupeusiblah daripada geutanyoe umat Nabi Muhammad, yaitu meurupakan azab nyang keudua, azab, azabun syadid yusibul ummah wa yuzalziluha. Azab nyang cukup brat nyang geupeutrön lé Allah teutimpa keupada umat, nyang dapat membuat goyah umat, goncang tatanan keuhidupan umat, kat tawa'in, seperti geupeutrön taun, pandemi nyang meulanda donya. Nyoe geubri. Ya, geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, tapi hanya seucuil. Azab nyang keudua nyoe, biôh sagai geubri. Ya, geubri di nanggroe jih biôh, nanggroe jih biôh, nanggroe jih biôh. Wat tufan, dan geupeuék ie raya, tapi hana mandum, saboh sebagian kaum. Ék tsunami di Aceh, Thailand, India, macam semuanya, negara-negara lain hana keunong. Le. Oh, geubri hideh, hana geubri bak tanyoe, geubri hinoe, hana geubri hideh. Kemudian seperti geubri lom khusuf. Khusuf nyoe sejenis seperti gempa ataupun jiôt lé bumoe. Lagée gempa nyang teujadi di Sulawesi. Ikheun peue nan ni, gempa magnitudo ikheun. Jadi teujadi goncangan jih rakyub. Lagée watée sigohlom pasca teujadi tsunami uroe nyan. Watée gempa nyan meuhayak rakyub, rakyub pi meusu dug, dug, dug. Nyang apabila teuplah bumoe teuôt ureuëng, khasaf. Nyang saboh macam teuk masakh. Masakh, arti masakh nyoe geupeukreueh lé Tuhan, geupeugah keu batée. Geupeugah keu batée, baik tuboh geutanyoe ataupun harta geutanyoe. Nyoe ka lheueh tom peunah geubri keu kaum Bani Israel keupada Fir'aun. Fir'aun. Nabi Allah Musa geumeudoá. Keutika lheueh geujak meudakwah, hana seb sidroe geutulông lé Nabi Harun, geujak meurumpok ngon Fir'aun, geuajak untuk beurhenti dari meudakwah dirinya sebagai Tuhan. "Fa arsil ma'iya Bani Israil," dan lepaskan Bani Israel nyang ka peuet reutôh thôn ka jajah lé Fir'aun, bah meurdehka sajan lôn. Tapi malah meulakukan peuteuntangan, malah ineuk lét Nabiullah Musa, ikeumok poh. Maka akhirnya trön malaikat geujak peugah bak Nabi Musa bahwa lam ileumé Allah, dalam catatan malaikat, Fir'aun nyan maté kafé. Malaikat geujak peugah bak Nabi Musa, nyan Fir'aun nyan jih lam ileumé Allah, lam catatan malaikat maté kafé. Di saat Nabiullah Musa ka geuteupeue jih maté kafé, nyan ka geumeudoá nyang laén. Geuceurita lam Quran surat nomor 10, surat Yunus, ayat 88, 87, 88 dan 89. Wa qala Musa, dan berdoalah Nabi Musa, berkata Musa, "Rabbana, wahai Allah Tuhan kamoe, ataita Fir'auna wa mala'ahu, droeneuh ka neujok kepada Fir'aun dan kepada pengikutnya, amwalan, harta cukup jai, wa zinatan, hiasan, fil hayatid dunya, lam donya nyoe, liyudillu an sabilik, nyang ngon harta nyan sesat. Allahumma, wahai Allah Tuhan kamoe, neupeukreueh harta jih." Neupeukreueh harta, ban ibeudôh éh singoh beungoh, kuda, péng dirham, péng dinar nyang ikubah cukup jai nyang gudang Karun, ka kreueh. Hana pakék lé. Meunyoe ureuëng nyang jahat dari umat Nabi Muhammad, uroe nyoe ipeukreueh kon péng keureutah ka kreueh, ibeukukan aset geutanyoe lé peumeurintah. Adak tarék rekening hanjeuet lé ka isita lé neugara. Nyang watée tajak cok péng ka kreueh hanjeuet lé, hana bak umat Saidina Muhammad. Kok maté-maté ureuëng péng mantong jeuet pakék. Harta bisa dikelola, malah ngon harta nyan ipakék ngon alat peuhanco agama. Tapi hantom peunah watée jak tarék péng ka kreueh péng lam ATM, hanjeuet pakék lé gara-gara maksiet. Tidak ada. Pakon? Kon Allah hanjeuet geubri keu umat tanyoe lagée geubri keu umat jameun, kon hanjeuet geuh. Allah Maha Mampu. Tetapi neupeumeu'ah lé Allah Subhanahu wa Taala. Di donya ilée mu'afa. Hana geulhom adeueb langsong meunan maksiet. Pakon? Karena geuhormati, karena geupeumulia roh lam kriteria umat Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau umat dakwah sekalipun kon umat ijabah. Nyoe makna kullu ummati mu'afa. Tiep-tiep umat lôn mu'afa, dimaafkan akan dia. Yang pertama di donya, dengan geupeusiblah lé Allah Subhanahu wa Taala dua boh azab yang pada dasarnya ka lheueh tom geubri kepada kaum-kaum pengingkar pada masa terdahulu. Nyang keudua, mu'afa, geupeumeu'ah tanyoe lé Allah umat Saidina Muhammad. Pajan lom? Di akhirat. Kiban geupeumeu'ah teuh? Hana geupeukeukai lam nuraka. Hana geupeukeukai lam nuraka, ateueh nan tanyoe na iman. Makanya, ketika geupeugah, "Satafriqu ummati ala 73 firqah," akan peucah beulah umat ijabah lôn 73 boh golongan. An-najuna wahidah, nyang seulamat saboh, wal baquna finnar, nyang 72 teuk tamong nuraka. Nyan nyang 72 golongan teuk tamong nuraka, nyang lé gob na teubiet lom peue hana? Abak nyang saboh tamong lam syeuruga, nyang 72 teuk bunoe nyang nuraka. Nyang seulamat saboh, nyang 72 sesat, nyang 72 asoe nuraka, finnar. Timbul masalah, nyang 72 tamong nuraka nyoe bunoe na teubiet peue hana, peue keukai seulamanya, peue na teubiet? Itu nyang lé gob. Woe lom keupada matan hadih bunoe, "Satafriqu ummati," akan peucah beulah umat lôn kheun Nabi. Umat teuh, umat ijabah nyang teurimong Muhammad keu Nabi mandum nyang 73. Padahai pat beda teuk, beda nyang kheueh dalam berijtihad. Dalam memahami ayat, beudôh Mu'tazilah peugah, uroe dudoe tanyoe han deuh ta-eu Allah. Pakon? Karena geupeugah keudroe lé Allah Taala lam ayat, kiban geukheun, "La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar, wa huwal latiful khabir." Surah Al-An'am. Kheun Mu'tazilah. Nyang peurtama alasan na ayat, nyang mana ayat nyan geupeugah, "La tudrikuhul absar," tidak diperdapat akan dianya Allah oleh absar, oleh pandangan. "Wa yudrikul absar," namun Allah bisa neukalon nyang maujud-maujud. "Wa huwal latiful khabir." Beudôh ahli sunnah bantah, "Oh, ayat nyan kon keu nyan." Ayat nyan kon keuneuk peugah Allah han deuh takalon uroe dudoe. Nyan Allah han jeuet taidrak, geupeugah inan la tudrik, adrak yudrik idrak. Makna idrak husulu syai', husulu suratu syai' fi dzihni. Meubukok rupa sesuatu lam jiwa teuh. Makna ayat, Allah Taala deuh ta-eu uroe dudoe, kareuna na ayat, na hadih nyang sahih nyang peugah Allah deuh ta-eu. Watée ka deuh ta-eu Allah, keumudian geutôb hijab, na tinggai beuntuk rupa Allah lam jiwa tanyoe lagée tanyoe ta-eu moto lheueh ta-eu, geubeudôh moto jak. Nyan lam gamba pikeran ka deuh, kali ceplak gamba lam jiwa geutanyoe kiban moto, sehingga meunyoe itanyong lé gob ka meu'oh peugah walau hana ta-eu. Allah la tudrikul absar. Jangankan hana ta-eu, ka ta-eu han tinggai rupa zat Allah lam jiwa teuh. Pakon? Kareuna Allah hana rupa, kareuna Allah hana beuntuk. Tapi Allah deuh ta-eu. Nyang meunan-meunan contoh perbedaan. Keutika tanyoe ka maté, nyang geuazeueb nyawöng mantong peue ngon tuboh, peue tuboh mantong hana nyawöng, peue tuboh-tuboh peue nyawöng. Kheun ahli sunnah al-mu'adzab, nyang keunong azeueb nyawöng seukaligus tuboh. Walaupun tuboh ka ipajoh lé glang tanoh, hana lé tinggai euncit, Allah kuasa geupeutrok sakét bak nyawöng seukaligus bak tuboh nyang ka jeuet keu abée di saat nyang sama. Jadi meunyoe meunan al-mu'adzab, nyang keunong azeueb jasad seukaligus tuboh. Kheun Mu'tazilah, nyang keunong azeueb nyawöng mantong, tuboh hana. Nyang meunan-meunan beuntuk perbedaan. Musbitul ahkam soe? Soe ilée tukang peuteutab huköm? Peue ayat hadih, peue akai? Kheun Mu'tazilah akai. Barang nyang dianggap beutôi bak akai, itu beutôi. Nyang dianggap keuji bak akai, itu salah. Cuma datanglah ayat agama untuk menguatkan barang nyang ka ditetapkan oleh akai. Kheun ahli sunnah, yang menetapkan hukum, munsyiul ahkam huwallahu subhanahu wa ta'ala. Yang menjadikan hukum itu Allah. Sehingga meunyoe hana geupeutreun Nabi Rasul, ngon akai, gét ngon brok hana taturi. Ngon treun Nabi Rasul, baru taturi gét ngon brok. Jadi macam bentuk perbedaan, tapi walau macam bentuk perbedaan dari berbagai macam masalah, yang namanya 73 nyan, ummati, umat lôn mandum. Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu umat ijabah ureuëng nyang teurimong Muhammad sebagai Nabi Rasul. Meunyoe hana teurimong Quran keu kitab, cit ka kafé. Hana patéh uroe dudoe na, cit kafé. Hana patéh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Rasul, cit ka kafé. Hana patéh óh lheueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana lé Nabi Rasul ka geutôb, cit ka kafé. Maka 73 nyan bunoe nyang saboh seulamat tamong lam syeuruga, nyang 72 tamong nuraka, lam Syarah Sunan Abu Daud, juzuk 22, halaman 222 dan syarah-syarah nyang laén, berarti nyang 72 nyoe mustahak, patut, layak untuk geutot lam nuraka lé Allah nyang 72. Nyang saboh geupeutamong lam syeuruga, nyang 72 tamong nuraka. Meumakna layak geutot lam nuraka kareuna seb seubab. Untuk keuneuk tot seb, geupeumeu'ah jeuet, atau geutot ilée, lheueh geutot geurhueng balek jeuet, kareuna nyan mandum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejauh nyang ka lôn kalon-kalon kitab, sejauh nyang ka lôn baca-baca, lôn kalon-kalon, lôn deungoe-deungoe, hana lôn teumé lom. Bagi lôn, untuk neuteumé droeneuh, lôn hana lôn peunafi. Salah-salah. Lôn hana lôn teumé lom dalam geutafsir hadis tanyoe geukheun lé ulama meunoe, nyang saboh tamong syeuruga, nyang 72 teuk tamong nuraka abadin abada hana teubiet lé. Nyan lôn hana meurumpok lom. Hana meurumpok. Sehingga kareuna hana meurumpok, hanjeuet peugah. Nyang na meurumpok lagée nyang ka lôn peugah, meunan ilée lôn peugah. Teukeudi singoh heron dan dibaca-baca kitab. Saboh tamong syeuruga Ahli Sunnah wal Jamaah, nyang 72 teuk tamong nuraka, hana teubiet lé barangkajan. Umpama na neuteumé meunan, nyan dipeugah bak lôn lam kitab peue. Ya, supaya bisa tarevisi, supaya bisa tabandingkan. Ubé nyang ka meurumpok ilée, hana. Berarti dengan kata laén, 72 nyan teukeudi tamong nuraka, lheueh geuhisab ka abéh desya, teubiet cit lagée geutanyoe, kareuna man 73 ummati, umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma kesalahan-kesalahan meunoe dalam bidang ijtihad. Salah bak ijtihad, salah bak tafsir ayat, salah bak tafsir hadis. Tapi mereka berkomputer, ureuëng nyan memang na hak. Kiban makna na hak? Takheun meunoe, Mu'tazilah, tukang tafsir hadis lam Mu'tazilah soe? Ulama. Ulama. Ureuëng alim lam Mu'tazilah, kon ureuëng bangai. Ureuëng alim lam Mu'tazilah. Cuma gobnyan memang iéleumé nyang ka meurumpok lagée nyan. Meunan iéleumé nyang ka meurumpok. Ék nan jeuet geuh, ék nan gurée nyang na meurumpok. Bék tapeugah jiôh lé. Imum geutanyoe Abu Hasan Ali Asy'ari, kareuna yah mo geumeunoe Hasyim Jubai, geumeukawen ngon mak gobnyan lheueh meuninggai ayah, 40 thon Imam Asy'ari peungikot Mu'tazilah. Sehingga bak saboh malam geumeulumpoe-meulumpoe Nabi sallallahu alaihi wasallam, dalam meulumpoe-meulumpoe Nabi sallallahu alaihi wasallam, geubri isyarat lé Nabi agar Abu Hasan Ali Asy'ari teubiet dari Mu'tazilah untuk mendirikan mazhab, untuk memprakarsai jamaah ahli sunnah, yaitu untuk memprakarsai iktikad ahli sunnah wal jamaah. Kon peugét iktikad ahli sunnah wal jamaah dari hana peugét keu na, tapi atra ka na dibukukan dan sesuai dengan kitabullah dan sunnah Rasulullah. Maka setelah sekian treb gadôh Abu Hasan Ali Asy'ari hana geuteubiet-teubiet, geukhalut, geukhalut, geupuasa, geuibadat, geuseumayang, geuistikharah, kemudian geukaranglah beberapa kitab, di antaranya kitab Al-Ibanah, dan beberapa kitab-kitab nyang laén, geuteubiet bak masjid nanggroe Basrah, sidang geusôk bajée jubah, geudong di ateueh mimbar khutubah, geukheun, "Uroe nyoe lôn ka kutinggalkan mazhab nyang seulama nyoe kuikot, yaitu mazhab Mu'tazilah, ata geupeurunoe lé yah mo ku, Abu Hasyim Jubai. Dan lôn uroe nyoe berpendapat dalam bidang nyoe meunoe, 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 meunoe. Dan lôn ka lôn tinggalkan mazhab Mu'tazilah nyoe, lagée lôn sut bajée nyoe, nyang keu lagée nyoe lôn sut mazhab Mu'tazilah," geusut bajée geurhom. "Nyoe ka kuböh mazhab Mu'tazilah. Jinoe lôn adalah iktikad nyang sesuai dengan Al-Quran dan hadis." Iktikad nyang sesuai dengan Al-Quran dan hadis geuistilah lé ulama dengan iktikad ahli sunnah wal jamaah. Nyang lagée meunan. Jadi dua boh fase dalam kehidupan Imam Abul Hasan Asy'ari. Imum nyang geutanyoe ikot dalam bidang iktikad. Nyang meunan. Kemudian enteuk di akhir zaman, na sekelompok manusia yang mencoba menggoreng. Artinya, na ipeugét spekulasi demi spekulasi, artinya ipeugét fitnah-fitnah. Ipeugét fitnah. Padahai fase, tahapan udeb Imam Asy'ari dua boh. Na tom lam Mu'tazilah seulama 40 thon ka na geuikot yah mo geuh, kemudian teubiet dari Mu'tazilah gobnyan hinan, kemudian menyumbangkan ilmunya, umurnya, waktunya untuk memprakarsai iktikad Asy'ariyah, yaitu ahli sunnah wal jamaah yang kemudian dirintis kembali oleh para pengikut-pengikut beliau hingga trok bak geutanyoe. Jadi dua boh fase lam udeb geuh. Antara fase Mu'tazilah dan ahli sunnah, hana lhée boh. Tapi enteuk akhir zaman, na ureuëng jak peugah, Imam Asy'ari udeb gobnyan kon dua boh fase lhée. Keu sa gobnyan na tom jeuet keu Mu'tazilah. Nyang keudua geuteubiet Mu'tazilah gohlom jeuet keu ahli sunnah. Peue cit? Geuikot Ibnu Kullab. Geuikot peumikiran-peumikiran Ibnu Kullab. Óh watée keuneuk meuninggai geuteubiet dari peumikiran Ibnu Kullab barô jeuet keu ahli sunnah. Nyang kheun awaknyan, kheun awaknyan. Ahli sunnah kiban? Nyang keu lagée Wahabi jinoe. Nyang keu lagée Wahabi jinoe. Sehingga itarek saboh keusimpulan nyang bahwa Imam Asy'ari sigohlom meuninggai geuh barô geuwoe lam ahli sunnah. Dengan bahasa laén, nyang dimaksud ahli sunnah lé awaknyan peue? Wahabi. Adapun keutika gobnyan bak periode keudua geuikot peumikiran Ibnu Kullab, meunurot awak peugah nyan Ibnu Kullab nyoe kon ahli sunnah. Nyang watée geuikot Ibnu Kullab, nyang keu lagée taikot lé geutanyoe jinoe. Berarti gohlom ahli sunnah, watée peungikot Ibnu Kullab. Meunyoe beutôi-beutôi tanyoe peungikot Imam Asy'ari, nyang keu ikot watée sigohlom gobnyan meuninggai. Dengan kata laén, nyang keu ikot Wahabi. Maka peumikiran-peumikiran bangai nyoe, peumikiran-peumikiran nyang sesat nyoe, untuk geubantah lé Ibnu Abid Dunya. Ha, Ibnu Abid Dunya geukarang kitab Tibyanul Kadzibil Muftari. Penjelasan dusta yang dibuat-buat. Karangan Ibnu Abid Dunya. Salah nyan. Jadi ternyata meunoe, untuk ipeubangai geutanyoe, ternyata kon meusurah jih ibalek. Seujarah ibalek jeuet jih. Ibalek seujarah selain dari fakta yang sebenarnya. Ya peugah bahwa nyoe awak droeneuh nyoe kon peungikot ahli sunnah Imam Asy'ari nyoe. Pakon? Awak droeneuh nyoe peureute peungikot-peungikot Ibnu Kullab. Karena Imam Asy'ari sigohlom meuninggai geuh geuteumé tamong lam ahli sunnah. Sehingga Imam Asy'ari meunyoe tatanyong, kiban makna ayat Allah yang berbunyi, "Yadullah fauqa aidihim," tangan Allah di atas tangan mereka itu? Geujaweueb lé Imam Asy'ari bahwa lahu yadun, bahwa Allah Taala na jaroe, geutapi jaroe Allah hana sama ngon jaroe makhluk. Meunyoe watée kutika gobnyan masa peungikot Ibnu Kullab geutakwil nyang dimaksud jaroe kudrah, nyang idroe mantong nikot masa awai kon Imam Asy'ari sigohlom meuninggai, kheun awaknyan. Jadi peungeut geutanyoe. Padahai ka kon lagée nyan. Maka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'afa, mandum-mandum dimaafkan. Geubri keumaafan, baik dunia ataupun di akhirat. Cuma tinggai geusurvei keudroe lé Allah Taala, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin." Teungoh uroe-uroe pat-pat salah. Ya, pat-pat salah, teungoh geusidang lé Allah Taala. Di bèk that tamah habéh-habéh lam donya nyoe. Memang na peukara-peukara nyang adak taneuk peuteupat hai. Han tateumé satu titik keusimpulan, artinya peue? Hai tem beusaboh. Adak taglang gaki lam tanoh, teutap warna-warni, multi peunafsiran nyan teutap sabe meurumpok. Teutap sabe meurumpok. Nyang meunan. Contoh, mak Nabi ngon yah Nabi. Kiban iktikeuet tanyoe keu mak Nabi dan keu yah Nabi. Nyang na lam Islam iktikeuet keu Nabi ngon yah Nabi kiban? Peue mak Nabi ngon yah Nabi maté kafé? Peue mak Nabi ngon yah Nabi ahlul fatarah? Peue mak Nabi keu yah Nabi ahli Islam kana geupeuudeb balek? Atau tawakuf, hana peundapat sapeue daripada lhée macam tersebut? Hana komentar, tawakuf, serahkan kepada Allah. Hana tahuköm saboh. Hana peugah mak Nabi yah Nabi kafé, hana peugah na geupeuudeb lom untuk meuiman kepada Nabi, hana peugah berarti ahlul fatarah. Peuet boh peundapat. Nyang óh watée takalon lam kitab-kitab para ulama, teutap tateumé memang peundapat nyoe tidak bisa diingkari. Terkadang tanyoe galak teuh. Maka jih udeb dalam ilmu nyoe bék fanatik buta tanyoe. Nyang meunan. Bék fanatik buta. Fanatik keu iéleumé. Nyang meunan. Meunyoe fanatik buta keu tokoh, nyoe kok hék teuh. Cukôp hék tanyoe. Hék tapeutimang. Umpama geutanyoe sidroe ureuëng ilmuwan. Tanyoe na ulama peungarang kitab nyang cukôp tagalak teuh. Galak teuh. Ha, suka tanyoe, idola teuh keu gobnyan. Seuréng takoleksi kitab gobnyan. Contoh Imam Nawawi. Gobnyan sidroe ulama Asy'ari. Gobnyan sidroe mujtahid mazhab. Sidroe ulama mazhab Syafi'i tukang piléh-piléh kaul imam. Macam kitab gobnyan takoleksi, Minhaj, Minhajut Talibin, taphai. Syarah-syarahnya Minhaj taphai. Kemudian kitab hadis Imam Nawawi Riyadhus Shalihin, na, tabaca, tabeuet. Kemudian Arba'in Nawawi, taphai 40 boh hadis, galak teuh. Kemudian Majmu' Syarah Muhadzab ada hana tabeuet takoleksi, Raudhatut Talibin. Macam, macam. Cukup fanatik itu. Tapi na saat-saat tertentu, watée tateumé eunteuk pendapat-pendapat terkadang teukeujot tanyoe. Ka kon lagée taharapkan lé geutanyoe. Ka kon lagée tapeureulée lé geutanyoe. Syarih Muslim, juzuk 7, halaman 45. Teungoh geutafsir hadis Nabi, bahwa bak saboh uroe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geuwoe bak thon Futuhatul Makkiyah, thon geutaklokkan kota Mekah, leubeh kureueng thon 8 hijrah Nabi atau thon 9 hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Watée geuwoe Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Madinah, geupiôh bak saboh gampông antara Mekah ngon Madinah, nan gampông Abwa, hinan geutanom, yaitu mak Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aminah. Eunteuk na hadis, nyang hadis nyan sahih, geutuléh lam kitab Syarih Muslim. Sahih Muslim. "Ista'dzantu Rabbi an uzara qabra ummi." Lôn lakée idin bak Tuhan, lôn jak saweue kubu mak lôn. "Fa'adzan li," geubi idin keu lôn. "Wa asta'dzantu Rabbi an yaghfira laha." Lôn, an aghfira laha. Lôn lakée idin sigoe teuk bak Tuhan, neubi lôn lakée amphon desya mak lôn. "Falam ya'dzan li," han geubi idin lé Allah. Hadis sahih, riwayat Tirmizi, Abu Daud, At-Tabrani, Imam Muslim. Peue geukheun lé Imam Nawawi watée geutafsir hadis nyan? Fihi dalil. Bak surah Nabi geujak saweue mak geulakée idin untuk ziarah kubu geubi, geulakée idin, geulakée amphon desya keu mak, han geubi. Maka itunyok dari buet Nabi geusaweue mak geubi, ibi faedah bahwa taziarah kubu kafé jeuet, tameudoa keu ureuëng kafé han jeuet teuh. Teuh haba bah teuh. Padahai Imam Nawawi meunan peundapat geuh keu mak Nabi. Meunan peundapat geuh. Berarti tajak saweue kubu ureuëng kafé untuk tujuan tajak ingat maté, boleh. Boleh, bukti jih Nabi geubi idin. Namun, jika tujuan tajak lakée amphon desya keu musyrik, han geubi. Pakon? Karena hana geupeuamphon desya ureuëng musyrik lé Allah Taala. Nyan ban geutarek keusimpulan lé Imam Nawawi lam Syarah Muslim, juzuk 7, halaman 45. Meutaho teuk. Ternyata Imam Nawawi leubeh condrong kepada pendapat nyan. Tabuka di kitab laén taracak lom. Ban taracak tateumé Imam Hanafi, pengarang kitab Fiqhul Akbar, geusyareh keumbali lam kitab Qaulul Fasli oleh Imam Bahauddin, halaman 422. Peue geukheun? "Wa walida sallallahu alaihi wasallam mata kafiraini." Kheun Imam Hanafi. Mak Nabi ngon ayah Nabi mandua gobnyan maté kafé. Geukheun lé Imam Hanafi lam kitab Fiqhul Akbar. Peusyareh kitab tersebut geumeudawa, "Nyan ilôn hana kutaslim. Teukeudi payah peugah mak Nabi ngon ayah Nabi maté kafé, maka nyan kafé hukmi, kon kafé hakiki. Sama lagée aneuëk manyak. Watée lam donya, kareuna ayah jih bunoe kafé, maka jih donya nyoe hana tateumanoe, hana tapeugah fan, tatanom bak kubu kafé. Tapi uroe dudoe jih tamong lam syeuruga. Kareuna na ayat, 'Wal wildanu mukhalladun.'" Macam geuba alasan. Beudôh tabaca kitab Tazkirah Imam Qurtubi, peungikut mazhab Maliki. Peue geupeugah? "Ilôn yakin ku, hadis nyang peugah mak Nabi geupeuudeb, yah Nabi geupeuudeb, malah paman-paman geuh Abu Taleb geupeuudeb lé Tuhan. Makna geupeuudeb kon geuteubiet dari kubu, tapi geupeugét kontak peugah haba dari alam barzakh keu alam donya. Geulakée lé Nabi Muhammad, 'Ya Allah, neupeuudeb mak lôn, ayah lôn, apa-apa lôn sigoe.' Keuneuk peuucap ureuëng nyan, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Lalu beudôh ureuëng nyan geumeuucap, lalu geupeuamatahuma, geupeumaté balek. Meunyoe meunan, berarti mak Nabi ngon yah Nabi nyoe ahli Islam. Apa geuh ahli Islam? Dan uroe dudoe sajan Nabi tamong lam syeuruga." Kheun Imam Qurtubi, "Ilôn meunoe iktikeuet ku, hadza i'tiqaduna. Wa ala hadzihil i'tiqad nalqallaha rabbal alamin, insyaallah." Dan di ateueh iktikeuet nyoe watée kumaté kuba, adak kuneuk meurumpok ngon Tuhan, mantong iktikeuet lagée nyoe cit. Geumeuglang gaki. Ternyata berbagai macam penilaian-penilaian dan pendapat para ulama. Maka terserah geutanyoe meunoe teuh nyang condrong teuh. Beudôh pendapat mayoritas ulama peue peugah, mak Nabi ngon yah Nabi nyan kon kafé, hana maté kafé, tapi kon ahli Islam, kareuna meuninggai geuh sigohlom Muhammad geuangkat jeuet keu Nabi Rasul, watée manyak-manyak Nabi ka meuninggai geuh. Meunyoe meunan berarti ureuëng nyoe ahli fatrah tamong syeuruga. Tapi syeuruga khusus, kon syeuruga amalan. Pakon? Karena nakheun Allah Taala lam Quran, surat 17, yaitu surat Al-Isra ayat 15, "Wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'atsa rasula." Han kamoe adeueb saboh kaum sigohlom kami utus rasul di teungoh-teungoh mereka. Nyoe pendapat jumhur. Nyang lagée meunan, artinya peue bunoe? Ilmu dalam Islam luwah. Jangankan ngon keulompok i luwa ahli sunnah, sabe-sabe ahli sunnah lam masalah-masalah tertentu nyan ka beda. Sehingga lé geutanyoe memang harus berlapang até dalam beragama. Meunyoe itanyong lé ureuëng bak lôn, "Droeneuh Teungku dalam bahas nyan kiban?" Ilôn berpendapat kepada jumhur bahwa mak Nabi dan ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ahlul fatrah, karena na ayat bunoe. Keu masalah uroe-uroe geunak peusajan-sajan syeuruga, geuangkat, geunak peusoe keu saboh syeuruga ngon syafaat Nabi, itu boleh-boleh saja bagi Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujoh macam. Dalam Raudhah geuseubut, "Walahu sallallahu alaihi wasallam," kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tujoh macam syafaat. Termasuk syafaat geucok umat dari nuraka, termasuk syafaat ureuëng nyang ka jatah tamong syeuruga, geuangkat deurajat bak leubeh manyang lom. Maka mungkin dan ihtimal mak Nabi ngon yah Nabi seperti demikian. Tetapi di saat yang sama, pendapat-pendapat yang selain daripada tanyoe teupeu, tanyoe seulama masa nyan ahli sunnah cit nyang peugah, tanyoe hana tapeunafi. Hana tapeunafi, cuma keu masalah hana taikot, bék taikot. Hana jeuet taikot, tanyoe gli teuh. Yo teuh, bék taikot, taikot nyang jeuet. Nyang meunan. Tapi nyang bék, peukafé gob barang gaho. Tadlil, peugah gob sesat barang gaho. Peugah gob hana beutôi barang gaho. Hanya karena terjadi perbedaan-perbedaan pendapat dalam agama. Karena ilmu Allah Taala nyang cukup brat luwah. Luwah that-that. Sehingga geutanyoe bék beuseumpit até dalam agama. Maka tiep-tiep umat Nabi sallallahu alaihi wasallam umat ijabah, mu'afa, geupeumeu'ah lé Allah Subhanahu wa Taala, baik di dunia ataupun singoh di akhirat deungon huraian nyang ka leupah. Illal mujahirun, kecuali nyang hana geupeumeu'ah bunoe adalah mujahirun. Soe mujahirun? Mujahirun adalah ureuëng yang berbuat maksiat dan menzahirkannya. Jadi, óh lheueh peubuet maksiat peulahé. Geuhurai lam kitab para ulama, mujahirul maksiyah alal qisman. Peulahé maksiat dua macam. Tapi Nabi lam hadis nyang teusampaikan nyoe geuseubut simacam. Pakon Nabi geuseubut simacam? Karena Nabi geuteupeue nyang simacam teuk wuduh atau wadéh, mudah tapahami. Maka peureulée seubut nyang isymar, peureulée seubut nyang agak dit ureuëng teupeue, teumasok roh dalam mujahirah, teumasok ureuëng peulahé maksiat. Beudôh tanyoe peubuet desya keu gob, beudôh gob ieu tanyoe peubuet desya, peulahé desya, nyan dum soe teupeue. Beudôh tanyoe tapeubuet maksiat, oh, mat tajieb ié mabök, ikeue gob, i gob iteupeue tanyoe peumabök. Beudôh tanyoe hana seumayang, taduek-duek ikeue gob hingga iteupeue lé gob tanyoe ureuëng hana seumayang. Ureuëng peulahé maksiat, ureuëng peulahé pasék, nyan mudah tapahami. Mudah tapahami. Tapi na itamong dalam peulahé maksiat adalah ureuëng nyang geupeubuet maksiat bak saboh boh watée, meunyoe lam hadis nyoe geuseubut malam. Maka peue geupeugah? Geukheun nyang bahwa ketika geuseubutkan lam hadis nyoe malam, wa takhsisul lail, yaitu orang yang berbuat maksiat di kala malam, tetapi ketika itamong suboh, ketika itamong singoh, dia bercerita. Padahai maksiat nyang ipeubuet beuklam hana ureuëng teupeue. Tapi singoh beungoh iceurita bak gob. Maka ceurita lheueh peubuet maksiat bak gob geuanggab peulahé maksiat. Maksiat saboh desya, ceurita maksiat bak gob saboh desya nyang laén. Jika tujuan peulahé maksiat bunoe istihza wa tahawun, tujuan jih watée ceurita nyan bangga keu maksiat, atawa na unsur keuneuk peuulo-ulo agama, nyang meunan, atawa na tujuan lam até watée taceurita maksiat mangat teudorong gob item peubuet maksiat geutanyoe. Adapun taceurita saboh maksiat bak gob, saboh dosa, saboh salah, tujuan jih kon peulahé maksiat, tapi mangat tateupeue istifta, talakée fatwa huköm, taneuk lakée kiban solusi, geupeumeu'ah lam agama. Dalil jih, yaitu sidroe ureuëng agam nyang geuwatak peurumoh geubleuen puasa. Soe keuneuk teupeue? Geuwatak peurumoh buleuen puasa dua geurumoh. Tiba-tiba agak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, Ilôn lé watak peurumoh lé burung puasa. Sedangkan watak peurumoh teungoh puasa itu maksiet lil arid. Maksiet karena arid, kon maksiet li zatih, kon maksiet droe karena peurumoh taéh, pane maksiet li zatih, kon maksiet karena droe jih. Paci jih li arid, karena na alasan laén teuh teungoh tapuasa, meunyoe kon puasa, pane na bubu. Nyang geukheun maksiet li arid. Hana ureuëng teupeue. Dua geusamai rumoh, geujak cerita maksiet gobnyan bak Nabi, "Ya Rasulullah, kiban cara ilôn bunoe lôn éh ngon peurumoh lôn teungoh lôn puasa?" Maka neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, neubi solusi. Neubi solusi. Oh, berarti meunyoe meunan, jidroeneuh neupuasa 2 buleuen meuturot-turot, syahraini mutatabi'ain, 2 buleuen meuturot-turot, kafarah. "Ya Rasulullah, ilôn jangankan 2 buleuen, meusiuroe ka na ék." Oh, meunyoe meunan, beri makan fakir miskin. Beri makan fakir miskin. "Ya Rasulullah, ureuëng nyang paleng gasien lam gampông nyan lôn. Ilôn jangan beri makan fakir miskin. Ilôn hana, ya Rasulullah, hana sapeue na, hana makanan pokok." Oh, meunyoe meunan, nyoe pat cok jok keupada ureuëng fakir miskin nyang na bak teumpat toe-toe duek ngon gata. "Ya Rasulullah, ureuëng nyang paleng gasien lam gampông nyan si lôn." "Ah, cok keu gata, abi keu aneuk," wahai Nabi. Sambil geukhém, deuh igoe-igoe taring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya nekat. Oh, lheueh gasien, teujeuet peue maksiet lom. Nyang meunan. Eunteuk watée geutafsir hadis nyoe lé ulama. Watée geutafsir lé ulama. Watée geujok lé Nabi bunoe seujumlah makanan pokok, yaitu berupa pok anggor atau boh kurma. Peu kheueh kafarat di ateueh zimah ureuëng agam nyoe mantong sampai ngon maté, sehingga barô glah bunoe geubayeue hasil ma'mur bih. Nyang meunan. Atau peue nyang geujok lé Nabi nyan bunoe, peue kafarat gobnyan geujok lé Nabi? Atau seudeukah Nabi keu gobnyan, kafarat gobnyan mantong tinggai lam zimah gobnyan sampoe ngon maté? Di ateueh peundapat kuat, Nabi geujok nyan seudeukah Nabi keu gobnyan. Kon kafarat nyang wajéb geubayeue lé gobnyan. Nah, dari hadis nyoe diistidlal, difahami oleh para ulama. Cerita maksiet, peurumoh buleuen puasa, cerita maksiet. Tujuan cerita mangat mupeue solusi. Mangat mupeue solusi. Nyan na geukira sebagai kaum nyang hana meurumpok meuáh dari Allah gara-gara tapeulahé maksiet? Han. Ureuëng nyang geupeulahé maksiet sehingga han geupeumeuáh lé Allah Taala adalah ureuëng nyang geupeulahé maksiet, tujuan geupeulahé maksiet, geucerita gobnyan maksiet adalah kon naseuhat keu gob. Kon geunak tanyong kiban huköm. Pakri cit, gobnyan bunoe tabakhur, berbangga dengan maksiet tersebut. Nah, keupeue watée geupeulahé maksiet na unsur istihza? Maka ureuëng nyang peubuet maksiet, geucerita maksiet nyan bak gob, nyang watée geucerita maksiet bunoe tujuan berbangga dengan kemaksiatan itu, nyan bunoe mustakhfum minallah. Ureuëng nyan dianggap ureuëng nyang menyepelekan Allah. Pakon? Karena dengan tacerita bak gob, dengan tacerita bak gob sama dengan tajadikan ureuëng laén jeuet keu saksi di hadapan Allah ateueh maksiet geutanyoe. Tacerita lôn meunoe-meunoe, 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 tacerita bak gob. Sama dengan takheun ho neuh, nyoe droeneuh mandum jeuet keu saksi ateueh maksiet lôn. Nyang meunan watée tacerita bak gob, nyang seyogyanya harus tasembunyikan. Tathom. Adapun ketika tapeugah bunoe, tujuan jih untuk jiteupeue seubab pakon geutanyoe meunan. Hana peue-peue. Keupeue? Supaya igob seulamat. Supaya gob seulamat. Contoh, itanyoe jameun na taikot-ikot umpama satu jamaah. Saboh jamaah. Umpama tanyoe na tom peunah tersesat, roh taikot golongan-golongan nyang salah. Tacerita lé geutanyoe bunoe faktor-faktor penyebab tanyoe rhot keunan. Nyan cerita maksiet. Cerita maksiet. Tapi tujuan jih mangat jiteupeue jejak-jejak nyang salah tajak lé geutanyoe mangat bék rhot gob. Nyan geupeumeuáh, hana peue-peue, hana geuanggap sebagai ureuëng nyang hana meurumpok keumaafan dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, geutanyoe umpama na tom peunah terlibat dalam terorisme, umpama Jamaah Islamiyah, atau dalam KOJI, Komando Jihad, yang beredar di Indonesia umpama, dengan berleberkan jihad sabilillah. Tapeugah lé geutanyoe pat-pat salah, geutanyoe na hinan jameun tapeugah. Tapeugah ateueh pat-pat salah, umpama seperti kesalahan mereka membangun kias-kias yang fasid, Di dalam jamaah nyan teuk bangun kias-kias nyang paset, na kias-kias nyang salah, nyang reundoh, nyang tidak benar dalam agama. Seperti menghalalkan cok harta ureuëng dengan alasan jeuet keu ghanimah, alasan jeuet keu fa'i harta rampasan perang, sebagai modal untuk bloe senjata, sebagai alat media untuk berjihad. Kemudian taanggap sebagai ureuëng nyang berhukum di bawah hukum Pancasila, sebagai taghut, awak seumah patong berhala, tasamakan posisi, sehingga haleue prang. Meunyoe haleue tapeudang, haleue tapoh, haleue tacok harta, tapeugah haleue geutanyoe bak gob. Sedangkan tanyoe jameun meunan. Tujuan tapeugah nyan peue? Kon beubangga ngon maksiet, tapi supaya bék rhot lé gob ilikot geutanyoe dalam ajaran salah tersebut. Nyan hana peue-peue. Nyang lagée meunan, maka tieb-tieb umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'afa, geubri keumaafan lé Allah Taala, keucuali al-mujahir, yaitu ureuëng nyang geupeutrang-peutrang maksiet, orang yang menzahirkan maksiat. Peutrang maksiet, peubuet maksiet, ikeue gob, peuleumah bak gob, igob, ieu geutanyoe, nyan mudah tapahami. Seubagian nyang geuseubutkan lé Nabi kon nyan, tapi ureuëng nyang geupeubuet maksiet bak teumpat hana ureuëng kalon, hana ureuëng teupeu, tapi geuceurita keudroe geuh maksiet nyan bak gob, padahai Allah ka geutôb. Pakon maksiet tanyoe hana jiteupeu lé gob? Hana jiteupeu lé gob maksiet tanyoe kon carông takili. Kon hayeue bak tameusom, kon hebat bak tapeugét trik, pakri cit. Tapi kareuna geutôb tanyoe lé Allah, geupeulihara tanyoe lé Allah, geutôb ayeb tanyoe lé Allah. Lheueh geutôb lé Allah Taala, beusingoh tabuka keudroe teuh tapeugah bak gob. Maka keutika tapeugah maksiet droe teuh bak gob, jika tujuan jih adalah untuk berbangga, bak watée nyan geuanggap sebagai mustakhfin billah, ureuëng nyang meurendahkan Allah, ureuëng nyang meurendahkan Rasulullah, ureuëng nyang meurendahkan ureuëng nyang beriman, meunurot pengupasan Ibnu Battal. Maka, ureuëng nyang beriman, disebutkan lé Abdullah bin Mas'ud, geuhikayat daripada hadis nyang sahih riwayat Imam Bukhari Muslim, bahwa ureuëng nyang meuiman akan menganggap dosa nyang geupeubuet, walau beu ôk that-that keudeh, geuanggap lagée laksana batée raya nyang teuduek di ateueh puncak gunong, nyang kapan-kapan Allah keuheundaki akan rhot watée ulée teuh, seudangkan tanyoe taduek iyueb gunong. Laksana gunong nyang manyang taduek iyueb gunong, nyang kapan-kapan geumpa duroh, desya nyan watée ulée teuh akan teutimpa. Nyan ban taanggap desya bagi ureuëng beriman. Seubaliknya, ureuëng-ureuëng munafék, adak jangankan ubit geubuet desya, adak di na rayeuk desya geupeubuet, geuanggap desya laksana lalat bak ujong boh idong. Lalat bak ujong boh idong nyan jangankan taneuk paroh ngon aneuk jaroe, ngon tapruh ngon angén ipu keudroe. Artinya menyepelekan dosa. Maka bék tom pernah lé geutanyoe menganggap, bék tom pernah lé geutanyoe menyepelekan dosa. Karena neupeugah lé para ulama, ketika engkau berdosa, janganlah engkau melihat kecil dosa itu. Watée tapeubuet desya, bék ta-eu ubit desya, tapi tangieng bak soe tameudesya, bak Allah nyang Maha Rayeuk. Gara-gara nyoe kheueh teuk para ulama geunukil lé Imam Az-Zahabi nan kitab Al-Kabair. Geunukil sigoe teuk lé Imam Ibnu Hajar Al-Haitami lam kitab Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair, bahwa na ulama nyang berpendapat desya nyoe kon dua macam, peue cit si macam. Sehingga sebagian ulama peugah hana desya ubit, rayeuk mandum. Pakon rayeuk mandum Teungku neupeugah desya? Karena bermasalah mandum ngon Allah. Tieb-tieb desya geuancam geutot ngon nuraka. Nah, nyoe meunyoe desya ubit geutot geupasoe lam kama. Kon, adak desya ubit geutot ngon nuraka cit. Man nuraka tamong pane ubit. Ngon Allah masalah, pane ubit masalah. Rayeuk. Bék ngieng keu droe desya, ngieng ngon soe masalah. Sehingga desya rayeuk mandum, kheun sebagian ulama. Tapi pendapat nyang kuat, desya teutap dua macam. Nyang pertama, desya ubit, nyang keudua, dosa rayeuk. Ureuëng nyang beriman kepada Allah dan beutôi iman nyang tulus kepada Allah, tidak akan melihat ubit dan rayeuk dosa tersebut, tapi dia melihat kepada Allah, kepada siapa dia bermasalah, kepada Allah yang Maha Mulia dan kepada Allah yang Maha Agung. Maka, bersyukurlah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, hingga detik nyoe tanyoe mantong geupeutamong dalam kriteria umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat ijabah, nyang tateurimong agama Islam sebagai agama, taikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan. Mudah-mudahan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nyoe, nyang geusampaikan lé para ulama, peue geukheun, "Fi hadzal hadis busyra thayyibah li ummati Sayyidina Muhammad." Bak hadis nyang geupeugah bunoe mandum umat Muhammad geupeumeu'ah keucuali ureuëng nyang peulahé desya, nyan bak hadis nyan na busyra, na khabar geumbira nyang baik dari Allah, dari Rasul-Nya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka terimalah kabar gembira tersebut. Mudah-mudahan geutanyoe taudeb sabe-sabe beuna di ateueh syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan watée maté beumantong di ateueh syariat nyan. Watée maté beumantong roh dalam kriteria ureuëng nyang lam iman. Bék sampai watée taudeb lé tanyoe lam donya nyoe mantong meuiman, tapi menjelang akhir hayat geutanyoe ka teubiet daripada iman. Naudzubillah summa naudzubillah. Sebagaimana geupeugah lam kitab Syarah Majalisi Saniyah karangan Syekh Ahmad Al-Hijazi Al-Fasyani, "Al-mukallafu ala arba'ati aqsamin," ureuëng mukallaf nyoe na peuet macam. Na kawöm nyang geucebta lé Allah keu asoe syeuruga, keu tukang ibadat sekaligus nabi rasul. Ureuëng nyan geucebta lé Allah sebagai peunduduk syeuruga. Ureuëng nyan geucebta lé Allah sebagai ureuëng ibadat, maka wajarlah lam kehidupan donya sabe-sabe taat dan geupeulihara daripada maksiat. Nyang keudua, na ureuëng nyang geucebta lé Allah kon keu tukang ibadat, kon keu asoe syeuruga. Soe? Ureuëng nyang udeb phon kafé sampoe ngon maté kafé, kon keu tukang ibadat dan nan gobnyan hana geupasoe lam buku stambuk asoe syeuruga. Nyang keulhée, yaitu ureuëng nyang Allah cebta lam iéleumé Allah, geumaklum lé Allah, ureuëng nyan keu peunduduk syeuruga. Teutapi, ureuëng nyan kon ahli ibadat. Ureuëng nyan kon tukang seumayang, kon tukang puasa, hanya sibagoe peunduduk syeuruga, yaitu seperti para penyihir-penyihir Fir'aun, tukang-tukang sihé Fir'aun. Ketika geujak Nabiullah Musa geujak ba bayinah, geujak ba bukti keubeunaran rasulnya, geujak peugah bak Fir'aun, "Kah kon Tuhan, Allah Taala ma'budul haq." Lalu geulakée mukjizat, geupeuleumah tungkat dan berbagai mukjizat laén. Itudoh bahwa nyang na bak Nabi Musa nyoe sihé, maka ikumpolkan ubena penyihé-penyihé Fir'aun bunoe nyang tundok dan taat keupada Fir'aun, ipeugét tunang, ipeugét perlombaan, maka itiek taloe teumalo bunoe lé penyihé-penyihé. Keumudian geutiek jeuet keu uleue, geutiek tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue nyang leubeh raya, jiôt lah bunoe uleue-uleue ubeuet. Watée teungoh jiôt uleue ubeuet-ubeuet nyan, ramé penyihé bunoe geurhom iman lam até awak kafé-kafé bunoe nyan. Nyang bahwa berarti beutôi Nabi Musa nabi rasul, berarti beutôi Fir'aun nyoe kon Tuhan, dan beutôi nyang na bak Nabi Musa nyoe adalah merupakan risalah daripada Allah. Nabi Musa hana sulet. Maka, kutika ka geulhom iman, maka bak watée nyan ikheun lé penyihé-penyihé mandum, "Amantu bi Rabbi Musa." Uroe nyoe lôn ka kupatéh, ka kumeuiman keu Tuhan Nabi Musa. Di Fir'aun beungéh, "Keupeue ka meuiman keu Tuhan Nabi Musa hana kalakée idhin bak lôn ilée? Seudangkan seulama nyoe ka hamba lôn bak meutuhan ka geupeugah Fir'aun. La uqatti'anna aidiyakum, kukoh jaroe kaki keuh, la usallibanna, dan akan kusalib keuh." Kareuna iman ka mantap, watée ideungoe ancaman Fir'aun bunoe hana lé goyang, sabab iman ka teusöm lam até. Iman ka tancap, peue ikheun, "La dhaira lana." Hana masalah, i kamoe kapoh-kapoh ju. Beudah Fir'aun ipoh mandum. Ipoh ju mandum. Asoe syeuruga. Seumayang tan. Sapeue han. Seulama nyoe kafé. Kareuna Allah geucebta awaknyan keu asoe syeuruga, kon keu ahli ibadat. Nyan bék neupasoe nan. Bék eunteuk u Mailong keu nan mantong Teungku neupasoe. Nan sidroe keu ahli syeuruga, bék ahli ibadat. Nyan ka lheueh na, yaitu beurupa nyang lagée-lagée nyan ureuëng jih. Keumudian nyang teurakhir, ureuëng nyang geucebta lé Allah keu ahli ibadat mantong, syeuruga hana. Nan tanyoe hana lam syeuruga, naudzubillah, nyan cukôp ngeuri. Keu tukang seumayang na meutuléh, jih ahli ibadat, jih ureuëng puasa, jih ureuëng ék haji, tapi lam buku peunduduek syeuruga ka hana nan geutanyoe. Naudzubillah, summa naudzubillah. Bak saboh kutika Nabi sallallahu alaihi wasallam teungoh neuduek. Teungoh neuduek, tiba-tiba trok Jibrail atau Jibril, geujak peuleumah paleuet jaroe, "Ya Rasulullah, peunduduek syeuruga nyoe jumlah jih dari umat droeneuh mandum. Nyoe-nyoe ureuëng jih." Geujak peuleumah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengusapkan air mata yang menetes, rhot ie mata Nabi. Geutanyong, "Nyoe mandum umat lôn nyang tamong syeuruga, nyoe nan-nan jih, nyoe ureuëng-ureuëng jih, nyoe jumlah jih mandum nyoe? Hana meutamah lé meusidroe teuk?" Geutanyong, "Hana lé," geupeugah. Ka habéh. Ka geumaklum lé Allah lam iéleumé nyang tamong syeuruga dari umat gata di noe droe. Neumo Nabi. Umat gata nyang tamong nuraka di noe droe geukheun. Geupeuleumah lom. Keumudian Nabi neulakée, "Hanjeuet kureueng lé ngon bacut teuk?" "Hanjeuet," geupeugah, "ka teutap. Watée geupeuleumah nyan bunoe, na nan tanyoe peue hana? Watée neupeuleumah nyan bunoe, na meutuléh nan tanyoe peue hana? Hana teupeu nyoe. Nyoe masalah. Hana teupeu. Lôn hana lôn teupeu bak teuk meutuléh. Ilôn pih hana teupeu. Maka alangkah cukup seudeh udeb geutanyoe. Lam donya nyoe geubri lé Allah keukuatan untuk tataat, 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 geupeumudah taat. Teutapi bak ujong akhé kalam geupeugét seubab-seubab teuteuntu nyang pada akhirnya seurang itu akan maté lam keuadaan su'il khatimah. Akan maté lam keuadaan brok. Su'il khatimah geubagi dua. Geusyarah lam kitab Ihya oleh Said Az-Zabidi dan kitab Ithaf Asadatil Muttaqin. Brok kutika maté dua macam. Keusa, brok kutika maté dan maté kafé han tamong lé syeuruga barangkajan han teubiet lam nuraka seulamanya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Nyang keudua, brok watée maté, tapi teubiet lom lam nuraka, tapi treb, teubiet-teubiet syeuruga meurumpok tamong dudoe. Pokok jih meurumpok tamong lah. Model su'il khatimah leumboi sa, yaitu ureuëng nyang ragu keu iktikeuet watée maté. Ragu keu iktikeuet. Jinoe tanyoe kok mantong iktikeuet teuh, tatem meudawa ngon gob. Itanyong lé gob geutanyoe, "Droen Tuhan?" "Lôn Tuhan." "Allah wajibul wujud, Tuhan nyang satu, Tuhan nyang esa, nyang na tapi hana teumpat. Allah nyang maha deuh deungoe, tapi kon ngon ôn punyueng geumeudeungoe. Allah nyang maha deuh keumalon, kon ngon aneuk mata neukeumalon. Allah nyang hana saban ngon makhluk. Allah nyang maha sempurna hana kureueng." Cukôp mantap iktikeuet teutem dawa ngon gob. Mantap, hana geumpa. Tapi watée meunjeulang iék nyawöng bak maréh teungoh geurintak-rintak nyawöng, ka ragu teuh. Dari 100% jazam iktikeuet, tiba-tiba ka syok teuh. Nyoe teuma Allah hana lé saboh teuk Tuhan laén selain Allah. Teungoh-teungoh syok, maté teuh. Teungoh syok keu iktikeuet nyang beutôi, maté. Maka maté lam syok. Maté kafé. Nyoe su'il khatimah itu. Le ureuëng nyang meunan meuneuteupeu. Le ureuëng nyang watée udeb lam donya nyoe saleh, taat, gét, tapi akhé kalam hana gét. Dan ka lheueh teucatat dalam seujarah na Syekh Balaam, na Syekh Barsisah, ureuëng nyang ahli ibadat, na murid Fudail bin Iyad, jai that-that. Nyang watée udeb lam donya nyoe cukôp saleh, cukôp taat, murid sidroe aulia Allah, teungoh malam beudôh tahajud, uroe Senin Hamèh puasa, hantom tinggai, baca Quran, hafai Quran. Tapi keutika sakét keuneuk maté, geujak gurée, geupintat, "La ilaha illallah," han item kheun. Ka kheun, han item kheun. Teunyata dudoe geutanyong sigoe teuk, ka kheun. Ikheun, "Ana bara'tu min zalik." Lôn ka kuteubiet, lôn berlepas diri dari kalimat tauhid. Dan maté setelah berlepas diri dari tauhid. Ureuëng berlepas diri dari tauhid maté kafé. Lalu geumeulumpoe lah Fudail bin Iyad. Setelah 40 uroe, 40 malam hana geuteubiet, weueh geuh that, kareuna murid nyang paleng geusayang. Lalu dalam lumpoe nyan geukalon, teungoh geubahu murid nyan bunoe lam nuraka Jahannam. Lalu geutanyong, "Ma, apa yang engkau kerjakan? Ma fa'altum?" Ataupun, "Ma fa'altuka?" Apa yang telah, ma fa'alaka? Apa perbuatanmu? Ha, sehingga engkau bunoe watée maté, ha, naza'allahu min qulubikal ma'rifah. Sehingga Allah cabut dari hatimu makrifah. Peue ka peugah ilée lam donya nyoe? Ternyata geujelaskan, di antara nyang geupeulaku, na tom dengki keu nikmat gob. Kemudian namam suka mengadu domba, haba inoe deungoe jak tamah keudeh bacut, peukureueng tujuan lil ifsad, peupak ureuëng meuiman ngon ureuëng meuiman. Nyang keulhée, na tom peunah roh meujieb ié khamar sithon saboh loci, gara-gara ipeugah lé dokto, "Nyoe droeneuh hana ubat laén meunyoe nyoe sakét neuh, gohlom tateumé." Nyang ka meurumpok ié mabök lé nyoe jeuet neujieb, sithon saboh glah ka jeuet. Geuikuti saran dokto, ternyata ngon salah saboh daripada lhée boh nyoe geucabot makrifah keutika keuneuk maté. Artinya boleh saja. Macam sebab. Maka tanyoe hana tateupeue. Dalam golongan teuh bunoe. Apakah tanyoe ahli ibadat tapi hana roh lam asoe syeuruga? Nyoe hinoe kheueh geusöm supaya timbul dua boh rasa lam até teuh sabe-sabe. Peue ta? Raja sabe berharap baik kepada Allah dan khauf, rasa takut daripada sesuatu yang mencemaskan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka mari jamaah rahimakumullah. Sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe berhusnuzan, berbaik sangka kepada Allah. Walaupun na keujadian-keujadian tanyoe peuet macam geupeugét. Ureuëng brok dudoe gét, nyan le. Ureuëng phon-phon gét dudoe brok, na. tapi dit. Nyan rahmat Allah. Ureuëng phon-phon gét, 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 watée akhé kalam ka brok. Na, na, tapi dit. Nyang le tateumé, phon-phon gét, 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 sampai akhirnya gét. Phon-phon brok, brok, sampai akhé brok. Phon-phon brok, brok, dudoe gét. Nyang dit, phon-phon gét, dudoe brok. Na, tapi dit. Alhamdulillah, karena dit. Sempat le habéh tu. Dit. Maka cerita-cerita lagée meunoe hana le. Tapi na. Tatakot-takot nyang dit nyan roh geutanyoe, nyan nyang takot-takot. Ka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala geupeulihara geutanyoe mandum ngon beureukat keumuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beuroh tanyoe dalam keulompok umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat ijabah nyang meurumpok keumaafan di dunia dan di akhirat, dan bék roh tanyoe dalam golongan ureuëng nyang peulahé maksiet sehingga gara-gara tapeulahé maksiet hana geupeumeuáh lé Allah Subhanahu wa Taala. Maksiet nyang ka lheueh tapeubuet kon taceuritakan untuk keubanggaan, tapi jika tapeugah nyan supaya bék teusesat ureuëng laén, dirintis jalan tanyoe, padahai tanyoe ka meunyeusal teuh, maka peugah nyan geupeumeuáh sebagai solusi bagi ureuëng laén, atau tapeugah nyan istifta, talakée fatwa kiban jalan harôh tateubiet dari maksiet nyan, maka nyan geupeumeuáh lam agama. Dan nyang leubeh aula, nyang leubeh utama, apapun nyang ka teujadi antara tanyoe ngon Allah, sembunyikan dan beudôh teungoh malam, klik, mo, lakée bak Allah. Peusép syarat-syarat taubat. Syarat taubat nyang paleng sulit talakukan, an-nadamah. Syarat taubat kon saboh, le boh, Teungku. Nyang paleng sulit dari le boh teuh, an-nadamah, meunyeusal. Nyoe paleng hék teuh. Tapupuk rasa meunyeusal teulah lam até kok hék teuh. Sangkeng meunyeusal lam até cukôp hék, geukheun lé Nabi lam saboh hadis, "An-nadamatu hiyat taubah." Meunyeusal lam até nyan kheueh nyan taubat. Sama that lagée hadis Nabi dalam bab haji, "Al-Arafah hiyal haj." Wukuf di Arafah, nyan keuh nyan haji, padahai kok jai rukon-rukon laén. Peue tafsir jih, "A'zamu arkaniha hiya." Seubrat-brat rukon nyang paleng teukesan rukon-rukon nyan, nyan keuh nyan. Meunan cit taubat, rukon taubat le. Tapi a'zamu arkaniha, nyang paleng agong, nyang paleng rayeuk, nyang paleng hék tapeubuet rukon taubat, nadamah, meunyeusal. Mangat supaya teupupuk rasa meunyeusal lam até, mari sama-sama tasembunyikan kemaksiatan geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala, ikeue makhluk, dan biarlah Allah yang mengetahuinya, dan mari sama-sama geutanyoe memperbanyak taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, tapupuk rasa meunyeusal, tameujanji bak Allah bék taulang lé, iqla' min dzambin, tacabot droe daripada maksiet. Meunyoe mantong geutanyoe pergaulan mantong berbau maksiet, tinggalkan. Kemudian majlis-majlis ileumé hadiri. Karena sebagian dari ciri ureuëng meutaubat. Meunyoe barokon geutanyoe mabök, jinoe hana mabök lé, tapi beuet hana jak, mantong lagée biasa. Nyoe hana sempurna taubat. Salah saboh jalan mangat sempurna taubat geutanyoe, tanyoe lazem lam majlis ileumé. Tateupeue jih hana maksiet lé keu lé ahli maksiet, jih ka ureuëng meutaubat. Pakon tateupeue? Di sampéng jih ka jeuet keu ahli ibadah, jih ka jeuet keu ahli dan nyang hadir dalam majlis ileumé. Pat taeu majlis ileumé na jih sabe. Nyan tanda berarti jih ka bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ijih hana lé meu'en judi, ijih hana lé meuzina, ijih hana lé mabök, tapi beuet hana jak, iduek-duek keudai rumoh inan, mantong lingkungan sot, hana meutamah ileumé. Antara masa maksiet ngon hana lé maksiet, hana meutamah ileumé. Nyan han sempurna taubat. Mangat sempurna taubat, lazimilah sabe-sabe majlis ileumé. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah mencintai ureuëng-ureuëng yang bertobat dan mencintai ureuëng-ureuëng yang mensucikan dirinya. Mudah-mudahan, peue lôn tuan sampaikan bak malam uroe nyang bahagia nyoe, yang pertama, na faedah ilée untuk diri pribadi, dan na manfaat meusikrek sapo bagi jamaah beuet nyang ka berhadir. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kejanggalan. Terima kasih atas segala perhatian. Mudah-mudahan, di laén watée dan kesempatan bisa tasampaikan materi-materi nyang leubeh terkesan lom. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidil mursalin Muhammadin nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'al taubatana taubatan nasuha, wa la taj'al taubatana taubatan marduda. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.